KAAC EM Surjya Rongphar arideng pen Langvoku along sera bongchin kangpupon. Laso bongchin sitame Langvoku alangsun along kahelo pen kelang kevang atum tame thekpon longlote Karbi atum anim alamthe chinipo pusi bongchin somponlo. Langvoku alangsun kelang me pen anong ta chethang-olo. Laso kachethang along bongchin tame bidun pen alon pidunlote heloving heloving pen kevang nangkejui atum ta laso bongchin tame chethangdun pen kachini atum dobompo pusi KAAC atum pen bor-ipon along EM Surjya Rongphar lapen EM Ritesh Enghi atum cherap chetodunsi Langvoku alangsun tovar along sera bongchin kekim kerangpon patangponsi Thangthang niphai sirkep arni EM Surjya Rongphar arideng pen ingnipon. Laso sera bongchin kangpupon ahut KKCA along kurusar atum pen bongchin arnam puponsi hirjume chohangpon. Lasi aphi mei ingniponthu. KKAC kurupo Wilson Tisso pen kachepahemphu amei along aluhi aman pen KAAC Surjya Rongphar, KAAC tiripi meiphi pen chenglok KAAC aro arim atum chetongdun. Te dak international along anong kethedun klong Langvoku pu langsun. Labangso alangsun along itum Karbi anim a-symbol, mate Karbi anim angthek jongsi paklangdun theklo pulote bangsi khei amonit kevang ta ladak karki doji. Lasi itum PO pen tok pame ke ladak sanbur isi biji, labangke nelitum non tok pame pensi bini hekmi chot sarmi chot atum aphan arjusi. Lasi laso adim along abangke kosonsi ke-elongji ma pu munthi si kadokave nelitum ke kichi abitung pen. Heloving heloving pen kevang atum dovik, lasi lahai arat atum pen bongchin thekpon longlo pulote Karbi atum kardom kardi aputhak ta chethangpon dunbompo. Lapen laso sera bongchin akumlin angkang along ta floor kaselam-etji aphan ta KAAC atum dengthupo pusi EM Surjya Rongphar pen pachinipon. Sera bongchin kepangnilo, keparjaplo, pini kangpupon ameilo, lasi labangso bongchin, sera bongchin aphan ningkan hini aphrang pen pu Teron asangho alangtum vangsi dak neliphan si dak, nelilo lapen so Ritesh Enghi do. Itum banghini vangsi ladak labangso somkanglo, along-e somkanglo, lasi tame keklem ningkan isi tikuk dera pisi ako puthot peninglo, peninglo. Laso abang klempon longlo, lasi pini abangke dak mesen itum angthek dolo. Dak kebi abang kenangsot alam thek ke lahelo, Langvoku along ke non ke isi thangklong kejui adim, langsun. Pu Assam angbong pen ta vanglo, angtan pen ta vanglo, Nagaland pen ke kaike ta vanglo. Halaso abang. News report, KTV News.